Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Arta kejumhek nimsopi aphan kachepachor abangphu atum aphan Dokmoka raikom saiki atum kangnang pon. Pangthek thekthe abangphu Upper Deopani along ledamrok. Saiboi arong along pini arni anta thangnat kachingthur avepindam. Arta kejumhek animsopi atum apenan kedo nang pen kesung nang aputhak Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen labangso aputhak ardi enponsi Assam angkang along kedo arta kejumhek nimsopi atum aphan kachepachor atum aphan nep ingnangsi sodak akangsai pinangji pusi Assam raikom saiki atum aphan kapinkhat pon. 14 বছৰৰ তলত হ'লে আমি পস্কো এক্ট 2012ৰ অধীনত যাম আৰু 14ৰ পৰা 18 বছৰৰ ভিতৰত হ'লে আমি Prohibition of Child Marriage Act 2006ৰ মতে আমি যাম। আৰু দুইটাতে অফেন্স লিপিবদ্ধ আছে। কেবিনেটে কন্যা সন্তানক কম বয়সতে বিয়া কৰাইছে, তেওঁলোকক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে, তেওঁলোকক এৰেষ্ট কৰিব লাগে, তেওঁলোকক আইনৰ ওচৰত তেওঁলোকক লৈ আহিব লাগে। Assam raikom saiki atum aphan kapinkhat pon atengsi Anglong angkang raikom saiki atum labangso asai dengponsi Karbi Anglong angkang along arta kejumhek nimsopi atum aphan kachepachor atum aphan nep ingnang pon asonsi kedamtang Thangthang niphai kethom arni Dokmoka Police Station kaparlo angkang Inglongkiri Dingso Terang arong amekar Sukur Sing Bey, Dokmoka Town, Barun Dey, Gulap Chand Pawan, Sukuram Majumwar, Bishnu Sahu, Rajesh Pawan atum aphan nep ingnang ponsi phatek arlo thap ponlo. Anke, mane, ketheng kechok do ma nangli hemso ha? Ketheng kechok ta ave. Ko-an apor lo nangli hem nangkangthum? 3 baji along lo kevang. Tame nanglitum, nangliphan nangtherkang nanghapkang ason do. Kether kehap ta ave. Tame nangli hemso ha van pele. Nangli hemso amen puji ma? Nangli men ke? Nangli sopi amen ke? Kopi ajoine si nanglitum aphan, nangli hemso aphan nangli arrest lo nangthan? Arta jumhek arloso en namansi arrest pusi nangpukang na. Lapen dak van det. Ke lapen det ke. Hadak ke pini nangkarju dolang ma hadak? Anke non ke latum aphan konat lo jail deng chokji tong pu ma mate mili project tong pu la nangli chini teng? Si kemepo athe siksak pikji, athe ilitum keduk kelak arat dopik, si Karbi atum sitame chongdat chot chotulo chot si ilitum chobom, lasi non abangke rat atum si pasiksak pinang. Aboyok misur chi atum aphan ke tangka piji pusi nangpu. Amatsi nanglitum amatsi nelitum abangke ahok tin kok amatsi nelitum abangke amen pidetlo. Anke non abangke tangka kelong kalilo, mane jail alo si thapthot. Tuve ajo jirlo si nang ada. Ko-an apor lo ke-en nam ke? Ke-en nam ke 2:30 baji lo. 2:30 baji apor si kangthum dam. Kangthum dam. Nangpente van det lo. Nanglitum ko-an apor lo dak kachini? Nelitum ta 2:30 baji pen lo dak si dolo, kelat boi. Ketheng kechok do ma? Ketheng kechok abang tadi. Prabin pen sir aphan, Ronghang sir aphan, CM sir aphan choningri lo, nangli prabjin pen non amat latum aphan nangrapdun nangpo, lasi. Neli ko-an nang. Choro. Custody aso aso karok আমি কৰিছোঁ, মানে এনেকুৱা হ'ব নালাগে আৰু। এজনৰ পুৰণাবিলাক হৈছে, হৈছে আৰু। সেইবিলাক আৰু এৰি দিয়ক। আৰু মই বিচাৰি আছোঁ। তেখেতক দিছে। Lason thakthaksi Bokolia Police Station kaparlo angkang along penta bang throk atum aphan raikom saiki atum phatek arlo thap pondetlo. Dokmoka pen Waisong Terang, Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. তোমালোকৰ? বাল্য বিবাহৰ। কি ক'লা? বাল্য বিবাহৰ। তুমি কিমান, কেতিয়া বিয়া পাতিছা? 2021ত। মানে ছোৱালী বয়স কিমান আছিলে? তেতিয়া 16 প্লাছ আছিল, 17। তোমাৰ ল'ৰা ছোৱালী আছেনে নাই? নাই বৰ্তমান। ল'ৰা ছোৱালী নাই। কি নাম আছিলে তোমাৰ? বিবেকানন্দ ডেকা। তোমাৰ কি হৈছিলে? একেই। কি মানে? বাল্য বিবাহৰ কাৰণে। হয় নেকি? তোমাৰ বয়স কিমান এতিয়া? বয়স এতিয়া 22 বছৰ। 22 বছৰ। অ। তোমাৰ মানুহজনীৰ বয়স কিমান? মানুহজনীৰ বয়স 19। 19। ল'ৰা ছোৱালী কি? ল'ৰা ছোৱালী নাই। নাই। ঘৰ ক'ত আছিলে? কাছমাৰী। অলপ এইফালে পোহৰলৈ কৈ দিয়াচোন, মই খুব চাম দেই। তোমাৰ কি নাম? সমৰজ্যোতি বৰদলৈ। কিহৰ কাৰণে আনিছে তোমালোকক? বাল্য বিবাহৰ কাৰণে। হয় নেকি? কেইবছৰ হ'ল বিয়া পতা? এবছৰ হ'ব আৰু 10 মাহ হ'ব। হয় নেকি? ল'ৰা ছোৱালী আছে নাই? নাই। নাই। এই, তোমাৰ কেইবছৰ হৈছে এতিয়া? এতিয়া 22 বছৰ ৰানিং চলি আছে। বিয়া পাতিছিলে কেতিয়া? 2021। হা? 2021। 2021। 21 নহয়, 22। এতিয়া 23। Borpathar Police Station kaparlo angkang Upper Deopani boha kangtui along konat pen kevang amonit tong kele damrok lone rat atum kaphere asonsi do. Rat atum tongsekot Borpathar Police atum aphan birta pisi police arideng rat atum hodai dunkoklo. Labangso amonit arideng along pen Bangladesh, Nepal, India tangka ta longpon. Labangso amonit aphan ajat alam le arju sita klardak alam nangchethan thekthe. Hindi alam ta thekthe, English alam ta thekthe amat rat atum karju ahut amethang alam pensi kachethak dun ajok konat pen tong kevang lone chininedet. Non amat labangso amonit aphan Borpathar Police atum chepari dengpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. అందుకే వచ్చారు ఇక్కడ. ఏ అధికారం లేదు బాబా, యుద్ధం చేస్తున్నారు వాళ్ళు. అలాగే ఉంది. అలాగే. ఇక్కడ ఏ అధికారం లేదు వాడికి. అర్థమైందా? ఇండియాలో కాదు, ఈ ప్రపంచంలో ఏ అధికారం లేదు. నేను కొడతామే అంతే వచ్చు, ఇంకేం చేత కాదు. అది కూడా మీరు అందుకే అర్థమవుతున్నారు. వాళ్ళు గొప్ప ఎలా ఉండాలి? అది గొప్ప గొప్ప అది నిరూపించుకోవాలి. Non kacharibom Parivartan asorkar mate BJP rat chari atum Karbi Anglong along ta chingthurdunlo, paprangdunbomlo pusi mei meeting along lamjai ponpon. Bonta Karbi Anglong along rong rup atok ano along labangso Parivartan dun thekthepin adim ta dobomlang. Lasonsi la akhei 21 Borjan constituency angkang Hidipi pen kahelo kilometer 15 sose Saiboi Jiliki Gorung arong along sorkar pen kachingthur asai keklem ponpo angthek avepinlang. Kedamtang Thangthang niphai kethom arni Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee amaiphu Raju Engleng lapen pherangke abitung atum pen labangso havar kahumri dam asai dengpon. Laso havar along tovar kejun alang thang kachingthur avelang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso havar aphan prapjin pen kachingthur asai keklemji aphan rat atum kachiningri pon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Government পৰা হ'লে বি এতিয়ালৈকে ঘৰ বি বনাই দিয়া নাই। প্লটটো দি দিবি কৈছে, মোৰ 4 বিঘা নিচিনা মই প্লটটো হেৰি কৰি কিনে একদম মেপ চেপ বনাই কিনে পঠাই দিছে, হ'লে বি এতিয়ালৈকে একো খবৰ দিয়া হোৱা নাই, sir. এইটো গাঁও চাইবুল লগা village authority secretary হয় মই। ইয়াত আজি মিডিয়াবিলাক আহিছে, বহুত ভাল পাইছে। যিটো আমাৰ সেইটো চাইবুল গাঁওটো 1954তে ইষ্টাব্লিছমেণ্ট হৈছে। গল্ডেন জুবলি মানাবি হৈ গ'ল। এতিয়া ডায়মণ্ড জুবলি হ'বলৈ বহুত বছৰটো বাকী নাই। If I am not mistaken, 6, 7 year মানটো বাকী আছে। তথাপি এতিয়ালৈকে আমাৰ ইয়াতে ফেচিলিটি, গভৰ্ণমেণ্ট ফেচিলিটিবিলাকতো একো পাইছে, তথাপি পোৱা নাইতো কোৱা নাই, হ'লে বি সৰু মৰুবিলাকহে পাই আছে। এতিয়া যিটো আমাৰ এতিয়া যি দৰকাৰ আছে, মেইন প্ৰব্লেম আমাৰবিলাক যি গাঁও মানুহ প্ৰব্লেম ফেচ কৰাটো হয়, এইটো ৱাটাৰ ছাপ্লাই। এইটো পানী অসুবিধা আছে। আৰু ৰোড কমিউনিকেশ্যন আৰু এইটো স্কুল এডুকেশ্যন ক্ষেত্ৰত বহুত কিবা আছে। এতিয়ালৈকে আমাৰ 50 ইয়েৰ, 50 বছৰ পাৰ হৈ গ'ল, এতিয়ালৈকে গভৰ্ণমেণ্ট LP স্কুলটো নাই ইয়াত। মানে আমাৰ এইবিলাক বা যেন তেন আৰু গাঁৱৰ মানুহে মেনেজ কৰি এইটো private school, KG, এইটো ৰান কৰি আছে। এতিয়া এইটোবিলাকহে আমাৰ বিলাক বহুত অসুবিধা পাতো এইটোবিলাকহে আছে। মেইনটো আছে ৱাটাৰ ছাপ্লাই, এইটোহে। মানে গাঁৱতে এইটো পানীটো একদম এনেকা ছিজন সময়ত এইটো পানী শুকি যায়, এইটো কাৰণে পানী খোৱা বি দূৰ আছে, আনিবৰ কাৰণে 1 কিলোমিটাৰ মানুহে বহুত কষ্ট পাই আছে। আচল মাইকীবিলাকে বহুত কষ্ট পাই আছে পানীৰ কাৰণে। মানে স্পেচিয়েলি মানে এইটো উইণ্ডি ছিজন, মানে বতাহ আহে, এইটো হাৱা ছিজনটো এইটো পানীটো নাইকিয়া হৈ যায়, এভেইলেবল নাথাকে তাত জেগাতে বি। এইটো এতিয়া কাৰণে BJP গভৰ্ণমেণ্টবিলাক কৈছে চব ঘৰতে পানী পাই যাব এনেকে কৈছে, জল জীৱন মিছন পৰা। এইটো স্কিমটো অহা নাই নেকি? জল জীৱন মিছনটো পাই আছে, তথাপি আমাৰ গাঁৱত ইয়াতো আহি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। আৰু মেডিকেল আমাৰ ইয়াত চাইবল মেডিকেল চাব চেণ্টাৰ আছে, এইটো way back in year 2011তে পোৱা হৈ গ'ল, তথাপি এতিয়ালৈকে বিল্ডিং কনষ্ট্ৰাকশ্যনটো হোৱা নাই এতিয়ালৈকে। এইটো কাৰণে এইটো মেডিকেল চাব চেণ্টাৰটো ফাংচনিং হোৱা নাই এতিয়ালৈকে, বৰ্তমানলৈকে ফাংচনিং হোৱা নাই। আৰু PMAYG scheme সৰু ঘৰটো? সৰু ঘৰটো মানে 2019 পৰাতো অলপ চলপটো পাই আছে। এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ আচ্ছা, আপুনি লগা নামটো কি আছে? মন বাহাদুৰ গুৰুং। এইটো এৰিয়াটো কি কি দিগদাৰ আছে অ'? দিগদাৰ, পানী দিগদাৰ, ৰাস্তা দিগদাৰ। আৰু? স্কুল নাই। স্কুল নাই না? স্কুল নাই। কিবা গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা কি কি স্কিম পাইছে ইয়াত? ইয়াতে পোৱা নাই, একটা ভি কি স্কিমেই পোৱা নাই। এইটো পানী দিছে, কোন দিছে, এইটো ৰিংকুৱাটো দিছে, হ'লে বি পানী নাই এতিয়া। দিছে ঘৰ? হা? ঘৰ দিছে? ইয়াতে, তাতে PMAYG? একজনটো পাইছে ঘৰটো। হ'লে বি অলপ বনাইছে, আধা বনাইছে, আৰু বনা নাই। কিমান দিন পৰা ইয়াত থাকিছে আপুনি? আমিতো থাকাতো 50 চাল নিচিনা হৈছে। কি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব? হা? কি ক'ব বিচাৰিব? কি জনাব? মই তো ইমান লেখা পঢ়া বি নাই, এইটো নাজানে তো কি কি পাব, কি পায়, একো নাজানে। হ'লে বি এইটো আমাৰ সৰু লেট্ৰিনটো পাইছে নাই, লেট্ৰিনটো? লেট্ৰিন? অ। পোৱা নাই। পোৱা নাই না? আৰু কংগ্ৰেছ চৰকাৰ দিনত কি কি সুবিধা পাইছে আপুনি? এতিয়াতো একো দিয়া নাই, একো পোৱা নাই। আলি পদূলি? কোন কোন জানা মানুহ এইটোৱেই খাই দিব ন, কি আহিছে না, অহা নাই না, নাজানো। আৰু স্কুল কিমান দূৰ আছে ইয়াত আপোনাৰ ঘৰৰ পৰা? জিলকি বস্তি, আপুনি দেখিছে না এইটো স্কুল, এইটোৱে। এইটো LP school না ME? LP হ'ব। এইটো মাষ্টৰ আহে নে নাই? মাষ্টৰ তাতে থাকিছে, ইয়াতে বস্তি পৰাই। মাষ্টৰ কেইজন আছে? দুইজন, তিনজন আছে, হ'লে বি একটা তো মাইকী বেমাৰ আছে, এইটো মাষ্টৰ মাইকী, মাষ্টৰ। Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.